Is mis Caitríona agus a nniu taispeánfaidh mé díd ce chuid de Laindéar Croí féin a dhéanamh. Tá siad seo iontach de dheasc nó fuinneog a bhaisiú. Céir atá ag taispeán mar sin. Crúsca, cartchláir, scúb paintála agus roint paint, agus maiscán arúnach eile. Fuad féin iad sin a ránú. Ránigh mise ribí, agus síl se siog, linn. Dús Laindéar Croí as an gartchláir. Anois, Laindéar Croí ar an grúsca leis an sellotape. Clúdaigh an crúsca ar fad le paint. Agus ba cheart go méid cheansa cosú lei seo. Anois, le ceadú trimar go maith. Déita sa sin cúpla uair le go chhlacha. Trimar sin níos tápúla má agan tú gar go héitara. Chomh luath is a bheidh sé term is féidir an cruú bhaint. Leag na síl sa siog isteach sa crúsca. Níl ach an ribí na ceangal timpeall ar an gcuisce. Tásúla gom gur haitham ma íseán leat, ná déanamh í dearmad clár an tuile físeán a eiceáil. Slán!